Oras sa Radyo DCGB, 3 minutos pasado alas 7. Hatod sa Saindo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, daing pagkikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga bareta ngunyan na biyernes. Dia primero kan September 2023. Enot sa headlines kan mga bareta. Sa lado lokal, Department of Health Bicol ipigpapasiguro sa mga pamayon ng eskwelahan pati na mga parotokdo ang kaligtasan asin salud kan mga estudyantes ngunyan na nagpuo na ang beer months. 110 na mga bagong recruits kan Bureau of Fire Protection. Formal na masumpa ngunyan na aldaw. Mga parasira sa barangay Kagmanaba Owas Albay nakaresibi nintig 3,000 pesos na tabang finansyal. Sa lado nasyonal, DepEd inako na posibleng abuton pa nin 2 dekada bago masolusyonan ang kakulangan in classroom sa mga eskwelahan. Guidelines para sa SK Reform Act dapat iluwas na kan Commission o Civil Service Commission bago matapos ang termino kan mga SK officials. Sa ibang nasyon, US pinatanidan ang North Korea sa pagpabakal nin mga armas sa Russia. Sa lado ng Karawat, Gilas Pilipinas head coach Chut Reyes naghagan nin dispensa kay SBP Chairman Emeritus Manny Pangilinan matapos na maglagabong na naman ang national team na makaabot sa ikadawang kaptangkan FIBA World Cup 2023. Detalyas kan Bareta. Enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indocan. Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ipigpasiguro kan Department of Health Bicol sa mga pamayon nin eskwelahan asin parotokdo ang kaligtasan asin salud kan mga estudyante sa pagbabalik eskwela. Ini sa tao kan posibleng mga helang na magbaborotwa ngunya na naglaog na ang beer months mantang piglalauman ang panahon nin tag-uran. Katakod kini tiwala naman ang DOH sa kandaan kan mga eskwelahan matapos na mangyari ang Brigada Eskwela sa kanya-kanyang mga eskwelahan. Pipagurumduman ang 4 o'clock habit, pagmantinir kan kalinigan at sinsiguruhon na dain pwedeng istaran kan namok. Matatandaan, ikadua ang Camarines Norte sa may pinakadakol na kaso ng dengue sa Kabikolan ngunyan o kan September 2022. Ang baretang ini hatod sa Indocan. EO Executive Optical, Expert Eye Care, state-of-the-art facilities with branches in SM City Legazpi, Pacific Mall Legazpi, Central Mall Pulangi, and SM Sorsogon. EO, love your eyes. Pigadala na kan Commission on Election ang posibilidad na ipairarom ang Libon Albay sa COMELEC control. Ini kasunod manggirari ka nangyayaring baradilan o pambabadil sa nasabing banuaan na ikinagadanin sa rong aspirante sa pagkapunong barangay kan nasabing banuaan. Sigon kay COMELEC Chair George Garcia, pigadala ninda ang gabos na anggulo sa nasabing panggagadan. Pigalat man sa naninda ang rekomendasyon kan
COMELEC Regional Director para sa magkakanagong aksyon. Sigun pa kay Garcia, pwedeng ipararam ini sa COMELEC Control o kondaiman sa kategoryang hotspot. Kung ipapararam ini sa hotspot, mas dakol ng mga militar asin polis ang kay puan ipadara asin ipawagas sa Libon, Albay. Ang baretang ini hatod sa Indocan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Formal nang masumpangon niya aldaw ang 110 na mga bagong recruits bilang Fire Officer 1 kan Bureau of Fire Protection Bicol. Gigibon ang oath-taking ceremony sa Bureau of Fire Protection Regional Training Center sa Kawakawa Hills, Barangay Tuburan, Ligao City. Mientras na inabisuan ang mga recruits na magpreparar para sa 45 dias na durasyon kan sendang orientation program bago man sinda isabak sa trabaho asin i-deploy sa iba-ibang fire station sa Kabicolan. Ang mga ipigpapayararom sa ensayo sa Bureau of Fire Protection Regional Satellite Training Center bakos na ali sa Kabicolan kundi pati naman sa Visayas. Ang oath-taking ceremony kan 110 na mga bagong recruits paganginutan ni Bureau of Fire Protection Regional Director Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon, mientras napigdalauman na magiging presentiman ang iba pa mga opisyalis kan Regional Headquarters, siring kay Fire Senior Superintendent Bernadette Madrid asin iba pang mga high-ranking officials kan Bureau of Fire Protection. Padagos ang DSWD Bicol sa pagdistribuir ng Unconditional Cash Transfer o UCT Cash Card sa mga beneficiaryo kan Social Pension for Indigent Senior Citizens katuwang ang Land Bank of the Philippines. Ang pagdistribuir, pigpapanginutan kan mga opisyales kan DSWD Bicol, Local Government Unit asin Land Bank. Matatandaan kan mga nakaagi aldaw nakaresibina ang mga beneficiaryo sa Monreal, Masbate, sa Nasindo asin Batuan na may laog na kantidad na 5,600 pesos kung saan ang sendang UCT grant sa taon 2020 bilang pagsunod sa tax reform for the acceleration and inclusion o TRAIN law. $5,520 islat para sa scholarship program kan Technical Education and Skills Development Authority o TESDA Albay. Inang kinonfirmar ni TESDA Albay Provincial Director Mariglo Macabuay Sese. Kung saan kaibanan sa mga islat na ini ang mga kurso may kinaraman sa construction, agrikultura, turismo, maintenance asin engineering sa sa Disyembre ngunya na taon. Sinabi ni Sese na ang TESDA Bicol may ipigtagamang sobra sa kabangang milyon pesos na fundo para sa sharing na programa kung saan 42% kini ang para sa Albay. Ipig-inganyarman ni Sese sa mga Albayano na aprobitsaran ang nasabing programa na ang katuyuhan iyo ang maasistiran ang mga Albayano na makapagtapos nin pag-aadal asin magkaiguanin trabaho. Padagos ang Espersos kan Albay Provincial Cooperative Enterprise and Manpower Development Office o APSEMDO na matabangan ang mga bookkeepers asin treasurers alis sa iba-ibang mga kooperatiba asin organisasyon sa Albay na mas mapakusog ang sendang financial literacy sa pagmanihar kan sendang negosyo. Sigun kay APSEMDO Chief Lucille Arcilla, ini ang rason kan sendang pagkondukta nin Basic Accounting for Non-Accountants Seminar na may titulong Bookkeeping Basics Essential Training for Non-Accountants na pigpartisiparan nin 75 mga bookkeepers asin treasurers sa Albay. Sinabi ni Arcilla na importante na magiyahan ang mga ini sa tamang metodo sa pag-record kan sendang business transaction.
Miyares na sa paagi ka nasabing aktibidad, mas nasasabutan ang financial management side kan pagninegosyo, pag-analisar asin pag-aadal kan tamang cash inventory, sales asin receivables. Naresibi na kan mga parasira sa barangay Kagmanaba, Uwas Albay ang 3,000 pesos na tabang finansyal na pig-inisyar ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo sa pakikipagdamangan sa Department of Social Welfare and Development Bicol. Sigun kay Cabredo, ang nasabing mga benefisyaryo ang mga parasira ng grabing napektaran dalang sa raot kan panahon kausa kan habagat. Tanawan ni Dune Cabredo na ang tabang na itinao nagpapailing ng dedikasyon kan gobyerno sa matabangan ang kabuhayan kan mga nasa komunidad. Miaras tanto nagdura rin haros 10 minutos ang kambyuhan in Potok nin Badil entry kan mga tauhan kan 2nd Infantry Division kan Philippine Army kontra sa mga pigtutubudan na communist terrorist group sa barangay Gindawahan, POV Corpus Masbate. Ang nasabing enkwentro kasunod kan pag-alerto kan tropa kan gobyerno matapos magpaabot nin informasyon ang mga residentes kan barangay na igwanin mga nahiling na dai mga bistadong armadong persona sa nasabing lugar. Sa ginibong operasyon, nagkaengkwentro ang mag-ibong nalado kung saan kasabi digdi ang siyam katao na pigisabing miyembro kan communist terrorist group dahil man na ibaretang nairido sa lado kan gobyerno mantang nabawi sa lugar na pinangyaran kan baradilan ang sarong M16 rifle, tulong pidaso nin magazine asin sarong bandolier. Sa ngunyan padagos pa ang hot pursuit operation kan mga tropas kan gobyerno. Ipapadara kan Police Regional Office 5 ang 1,200 na mga pulis sa Naga City bilang dagdag na forasa sa pagsiguro sa seguridad. May kinaraman sa selebrasyon kan Peña Francia Festival. Sigun kay Police Senior Master Sergeant Tobias Bungon ka Naga City Police Office, ini pig-request ninda sa komandansya dahil sa pigdalauman na pagruso nin mga devotos asin mga bisita lalo na ngunyan na dainan nin restriction o paghihigpit asin dakol ng aktibidades sa palibot. Sinabi ni Bungon na sa Septyembre 8 o sa traslasyon 1,200 na pulis ang ilalatag sa mga iba-ibang lugar. Alagad, magkakaigwan ng dagdag na 400 para sa military parade asin balik sa 1,200 na pulis sa fluvial procession sa Septyembre 16. Katakod kining, siniguro niya ang crowd control asin area security kan Naga City Police Office, mga miyembros kani, Sherman Force Multiplier asin mga volunteers. Iyan ang primero gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos at 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at MHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper-bilis-bilis-bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag-Kremel S tablet na! Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up ako.
Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade Mangiraray, Liverade Silimarin Capsule, Liverade sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw, Liverade Silimarin Capsule, maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pabili ng vitamin C, yung abot kaya ha. Tsaka gawang Unilab. Ma'am, United Home C-Tab. United Home C-Tab. Abot ka yung vitamin C na gawa ng Unilab. May sukli ka pa. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor.